Доброго вечера, hayırlı aqşamlar. Bugün yayınnıñ soñki aqşam üç saatı ve bu üç saat devamında men sizden men Osman Paşayev olacağım. Bugün birinci musafirimiz, nasıl qırımtatarca tercime ettik, ebet, Reintegratsiya nazirliginiñ raqamlaştıruv işleri boyunca muavini Sinaver Seythalil. Doğrumı, raqamlaştıruv? Doğru. Reintegratsiya qırımtatarcağa tercime ettilermi? Dijital. Yoq, reintegratsiyanı? Reintegratsiya yoq. Re öyle de qaldı. Dijital, dijital türkler deyler, dijital. E, işte, endi dijital degen soñ, raqamlaştıruv esas vazife nedir? Qaysı işlerni, qaysı hızmetlerni raqamlaştırmaq kerek bu nazirlikte? Bu sualni yahşı cevaplamaq içün, keliñiz bir qaç pozitsiyanı belirlemek, mence, tekrarlamaq kerektir. Birincisi, bu Stratejik olaraq devlet boyunca bir amaç qoyulğan, yani devletni özüni bir servis yapmaq, vatandaşların yaşayışlarını, devletnen olğan tecribelerini qolaylaştırmaq içün. Ve bu amaç altında ekinci bir amaç var, 2023 yılına qadar bütün devlet hizmetlerini online tarafına taşımaq. Ve bu amaçnı kerçekleştirmek içün farqlı bir nazirlik quruldı, bu Ministerstvo tsıfrovoy transformatsiya. Ve bu nazirlik altında er bir nazirlikler içinde nazir muavini olaraq statusında bir tsifrovizatsiya mütehassısı qoyuldı. Onıñ içün yani bizim asıl amacımız Devlet hizmetlerini 2023 yılına qadar onlayn tarafına taşımaq. Mümkün olsa, tekrar böleyim lafıñıznı. Meselâ, bu raqamlaştıruv nazirligi var ya, onı biraz añlayıq, çünki çoq insan endi Diia uyğulamasını qullana. Diiada eñ azında neler bar, işte, FOP yapacaq olsañ, Onı yapmaq mümkün, cezalarnı bir kereden ödemek mümkün. 70, Öyle bir bir qaç hızmet bar endi, işte, köremiz, eñ azından onen oğraşalar. Amma şimdi er nazirlikte böyle bir bölük var deysiz, raqamlaştıruv bölügi. Şimdi siziñ nazirligiñizge kelgende, bu eñ esas siz işğal altında olğan topraqlarnen ve andaki olğan vatandaşlarnen oğraşasız. Olarnıñ hususiy bir istekleri bar, doğrumı? Qaysı bir hızmetler olar içün endi, olar erişe bile qaysı hızmetlerge? Doğru, aslında bu bizim ana fokus gruppamız, işğal olğan topraqlarda yaşağan vatandaşlarımız. Bu em Qırımda, em de doğu tarafındaki sayısını alsaq, beş buçuq million civarında vatandaşımız yaşay anda. Bu birinci gruppa. Ekinci gruppa, o topraqlardan Ukraina kontrol etilgen topraqlarına taşınğan, köç etken vatandaşlar, bu yaqlaşıq olaraq bir buçuq million vnutrişne peremişçennoy. Ve aslında üçünci de gruppamız var, bu O oblastlara yaqın qomşu olğan başqa oblastlar, misal içün, Qırım içün bu Herson oblastı, doğu tarafında bu Donetsk ve Lugansk oblastları, anda yaşağan vatandaşlarımız, bu üçünci gruppa ve bu üç gruppaya biz servislerimiz, hizmetlerimiz bar. Misal içün, bu köç etken vatandaşlarğa biz Diyada, o Diya prilojeniyada spravka pereselentsa belgesi, endi elektronlı tarafı bar. Misal içün, biz portal, Diya portal tarafında bu sene biz eki güzel öyle hizmetni kerçekleştirdik. Birinci bu e-malâtka servisi ve ekinci de İpoteka içün başvurmaq içün aslında Diia üzerinden onlayn formatında vatandaşlar öyle muracaatlarını yapıp olalar. Ve o trekler, üç, aytqanım üç trek boyunca bizim bir bir sürü öyle levhalarımız var. Olarnı. E-malâtka nedir? O balalarnen bağlı bir şey. E-malâtka aslında Doğğan balalarnen bağlı bir şeymi? E-malâtka aslında devlet boyunca eñ Başarılı, eñ muvafaqiyetli bir servis. Aslında kompleks bir hizmeti. Bala doğğanıñız vaqıt siz bir muracaatnen doquz hizmetni bir anda alasız. Misal içün, em doğuş belgesini, em de vergi belgilerini, em de devlet tarafından tölengen yardımlarnı. Bir muracaatta siz alasız ve iç bir yerge varmaysız. Sizge evinize qadar bular kele. Amma bu hızmetnen tek işte Ukraina altında yaşağan topraqlarda olğan insanlar qullana bile, doğrumı? Doğru, ve bizim aslında yapqanımız transformatsiya bu servesini aslında bizim işğal altında yaşağan vatandaşlarımıza onı açmaq. Şimdi, misal içün, mayıstan soñra siz mahkeme qararınen kelgeniñiz vaqıt, aslında bu doquz hizmetini bir muracaatnen alıp olasız. Mahkemesiz? Mahkemenen. Şimdi mahkemenen. Şimdi mahkemenen, amma soñraki adım, onı biz bu sene qadar, soñuna qadar Zakon o perehodnom periode yañı bir levhamız bar. O qabul olğan soñ, soñ anda konvalidatsiya aytqanımız bir mesele bar. O, aslında mahkemesiz olacaq. Bütün evraqlarnı siz mahkemesiz alıp olacaqsız. Amma bir çoq vatandaşlar, şimdi eñ azından Qırımda yaşağanlar, aslında yañı pasport almasınen, endi raqamlaştıruvnı aytmayıq, böyle yüz-yüzge kelgende bile zorlanalar. Olardan Türlü vesiqalar isteyler, çünki şübheleneler, o eski pasportlar kerçekmi, yoqsa Qırımda qalğan pasportlarnı işğalden soñ başqa insanlarğa berildimi? Bu belâ neden çıqtı? Bütün insanlar reyestrlerde yoqmı yoqsa? Men añlağanıma köre, mesele balalarnıñ belgileri çoqsun 2014-ten bile doğğan balalarnıñ, Qırımda doğğan balalarnıñ vesiqaları reyestrlerde yoq. Nasıl siz olarnı şimdi kontrol eteceñiz, bu kerçek bilgilermi, kerçek degilmi, nasıl olar erişecek bu hızmetlerge? E, aslında bu devlet boyunca büyük bir problema vardı, çünki beş tane reyestr var edi, adamlar, vatandaşlar aqqında bulunğan malümatlar beş farqlı reyestrde vardı. Birincisi bu migratsiyna slujba, ekincisi bu DRATS ve saire. Er kesin farqlı-farqlı malümatlar var edi ve birincisi devlet boyunca öyle bir levha başlandı, bütün reyestrlerini toplamaq ve ana reyestr yapmaq. Bu Daa yoqtır bu ana reyestr. Endi yapıldı ve demografiçeskiy reyestr aslında bu ana reyestr, master reyestr olaraq. Ve amma bütün malümatlar anda yoqtır ve bütün malümatlarnı bir çoq öyle fiziksel körüşmelerde doğrulaylar ve anda kirseteler. Onıñ içün, misal içün, Qırımdan bir çoq vatandaşlarımızın reyestrlerde malümatları yoqtı. Çünki Qırımda bir reyestrler qaldı, mında da farqlı bir öyle parça-parça malümatlar vardı. İşte bu vazifenen... İlk kere bu zorluqlar, aytqanıñız kibi, yüz-yüzge kelmesi kerek olacaq. Bazı da insanlardan şaatlarnı isteyler, meselâ, o, Qırımda yaşağanını ya da Qırım vatandaşı olğanını. Başqa da bir problema da bar. Men bunı soradım Tamila Taşevadan keçken afta, bu studiyada edi. Baqıñ, 2014-ten soñ doğğan balalar bar. Olar endi bu sene birinci sınıfqa kiteler. Daa dört-beş sene kite, olar böyle boydaq olacaqlar. Belki birileri Ukraina vatandaşı olmağa isterler, amma olarnıñ iç bir Ukraina belgesi elinde yoq, iç bir vesiqası yoq. Nasıl olar bu sıñırdan, sıñır qapılarından keçecekler? Ve meselâ, ana-babaları olarnen beraber, vesiqaları olğan ana-babaları olarnen keçmege istemeseler, tek başına, meselâ, 16 ya da 18 yaşını toldurğan Ukraina vatandaşını aqqı olğan insan, amma iç bir vesiqasız nasıl kelip olacaq ve özüni bildire bilecek? Doğru, aslında bu kategoriya, misal içün, bu 2028-nde öyle adamlar, yani başlanacaq öyle şeyler, amma bugün, bugünde de öyle adamlar bar, çünki bazıları var olğan evraqlarını coydular, iç bir evrağı yoq. Onıñ içün, elbet, mında kirmeleri olar içün iç bir sıqıntı yoq, yani qapıdan keçerler. Mında bütün... Nasıl keçeler, nasıl olarnı yiberirler qapıdan? Yani öyle, çünki yani kopiyası da olsa ya da başqa bir, misal içün, bir bala keçkeni vaqıt iç bir evrağı yoq. Beyan ete, men Ukraina vatandaşı, ve yiberirler qapıdan? Balalar içün, elbet, ana-babası ya da yani olarnı refaqat yapqan büyükler olmaq kerektir. Başqalar içün bir çoq vaqıt adam, misal içün, ayta, men bu evraqlar bar edi, men coydım. Baqalar, kerçekten öyle bir şahıs bar, oña bir keçici bir kâğıtçıq bereler, keçiy, soñ muracaatlarını yapa, o muracaatlarını yapqan soñ farqlı bir belge bar. Amma, elbet, bu çoq öyle qolay bir protsessler degil. Biz nazirlikte bunı yani DMSnen ve başqa qurulışlarnen endi çoq aktiv bir şekilde laf etmeye başladıq. Çünki başqa tarafta da Rusiyadan yani er kesge pasaportlar berile. Biz de o qadar qıyın yapsaq protsesslerini, iç kimse kelmeycek, almaycaq. Onıñ içün biz bu protsesslerni qolaylaştırma boyunca levhalarnı başlattıq endi. Aytqaram başqa tarafqa lafını aylandırayım, devam eterik, etermiz bu meselede de daa, raqamlaştıruv meselelerinde. Yaqınlarda Almaniyanıñ, ğaliba, sermaye yardımınen ucuz borclar, yani ev alma borcları berildi, işte, işğal altından kelgen insanlar içün, mülteciler içün, yani keçici mülteciler içün. Amma bu, yañılmasam, 1500 Qadar bir buçuq biñge yaqın qoranta ya da insan qullanıp oldı. Aralarında, deyler, menim editorlarım azırlağan kâğıtlarına köre, aralarında qırımtatarları yoq eken. Doğrumı? Ne, ne içündir böyle mesele? 25 million eurolıq bir grant berildi. Grantnıñ aslında asıl amacı, bütün köçken adamlarğa öyle bir imkân bermek. Yani sıranen degil, jrebyovka olaraq. Kura çekmek, da? Evet, kura çekmek. Adamlar, biz onı Diia portalından yaptıq, muracaatlarını beş daqiqada siz kiresiz, yapasız, muracaatıñız anda qala ve soñ belli bir vaqıtta komissiya toplana ve bu jrebyovkanı aslında dünya çapında Bilingen öyle siteler bar, random iş protsesslerini yapqan. Video çekilerek öyle bir protsess yapıla. Misal içün, bütün anda 17 biñ muracaat bar edi. Olarnıñ ad soyadlarını alalar, sadece raqamlar qala. O raqamlarnı bu random sitege qoyalar. Andan 150 adam seçildi. 150. 150. 150 adam seçildi ve sistema bilmey anda qırımtatarmı, degilmi, yañımı muracaat etken, 5 yıl eveldenmi muracaat etken, iç bir şeyni bilmey, sadece onıñ içinde bir raqam bar. Onıñ içün 15, yani 17 biñ vatandaştan qaçı qırımtatar bar edi ve bu 150 birinci sırasına kirmegen Kirmeseler, belkim de, yani, çünki bunı iç kimse kontrol etmey, anda, anda kim kire. Sizcesine doğrumı bu, bu yolnıñ saylanması? Bu donorın öyle bir istegi. Yani bu grant. Olar öyle bir şart qoydılar. Şart qoydılar, sıra olmasın. Çünki sıra olğanı vaqıt, misal içün, on biñ adam sıra, sıraya turdılar. Siz on bir, birinci, on biñ birinci olaraq kiresiz ve sizge sıra ne vaqıt kelecek, Alla bile. Onıñ içün yani er kesge öyle bir eşit imkân bulunsın dep öyle bir şart qoydılar. Yani mantıqlı mencesi, amma elbette yani bazıları aytalar, belkim Sıranen daa yahşı. Yani öyle bir şart olğanı içün öyle yapıldı. Başqa bir mesele, bunı internetten alıp oqudım. Sizden, siz nazirlikke kelmezden evel Milliy bereket vaqfında çalışa ekensiz, Fond nasionalnogo blagosostoyaniya, doğrumı bu malümat? Fond natsionalnogo blagosostoyaniya Krıma, bu Qırım milliy varlıq fonu. Qırım milliy varlıq, yani milliy bereket dep varlıq fondu. Olsun varlıq vaqfı, onıñ esas işleri ne edi ve esas vazifeleri? Aslında bu bizim milletimizin öyle büyük levhalarnı yapmaq, alıp barmaq içün qurulğan bir alet. Ve milliy proyektlerimizni, qaysı bunlar? Misal içün, Kiyevde Cuma cami levhası ya da şimdi alıp barılğan Biñ qonut meselesi levhası. Bu leyhalarnı ayrı-ayrı muzakere eteyik, çünki bir cami meselesi bar. Cami meselesi içün eñ azından topraqnı yañılmasam, Rinat Ahmetov bağışlağan edi. Men studiyadan bir qaç yıl evelsi Mustafağa bildirgen edim. Ahmetov alğan, bağışlağan o edi. Eñ azından bir dört-beş yıl keçkendir aradan. No, dört yıl. 2016 senesi. On altı, beş yıl keçti aradan. Cami qurulması Neden toqtaldı ya da neden başlanmadı daa? Elbet, şimdi o, bu proyektlerni, bu levhalarnı başqa, başqa adamlar alıp baralar, başqa taqım. Amma aslında levhanıñ özü 2016da öyle bir arsanen başlandı. Soñ birincisi olaraq öyle bir cami proyekti vardı. Biz onı TİKAnen sadece bir cami degil, kompleks olsun dep, oqul mektebi de olsun, Kültür merkezi olsun, müzeyi de olsun. Er bir söz var, külliye deyler. Külliye, doğru. Bir yerde em cami, em tasil merkezleri, em bir çoq şeylerni bir kereden birleştireler, böyle külliye qurulması. Yani bunı, bu proyektniñ masştabını yükseltmek içün bir, hatırlayım, yani bir yıl alğandır, çünki bir sürü öyle körüşmeler bar edi, eñ yüksek seviyede. Soñ TİKA tarafı ayttı, Doğru, biz bu külliye proyektini biz desteklecekmiz. Soñ Saydılarmı bücet? Soñ, bundan soñ öyle bir teknik adımlar başlandı. Yani, çünki Kiyevde anda, andaki arsanıñ tselevoye naznaçeniye farqlı, onı deñiştirmek kerek. Soñ bu proyektni çizmek kerek. Çizilgen soñ Türkiye tarafından da desteklenmesi. Yani öyle çoq şeyler bar edi. Bular endi keçti. Bu anki, bu anki meselede, şu anki aşamada em belediye tarafından bu, böyle bir proyekt olacağını biline. Şu anki vaziyette. Şimdi bu topraq içün böyle bir izin var, cami qurulmaq. Bu izin aslında belgeniñ adı Mistobudivne obruntuvaniya umova. Yani bu belge muracaatı yapıldı ve menim bilgenim malümata köre bir ay içinde bitmek kerektir. Aynı zamanda o arsanıñ içinde bir sürü eski binalar bar, etrafta da ufaq-tüfek tükânlar bar, olar meselâ Yıqmaq kerek. Yıqmaq kerek. Bu ayrı bir vazife, o da başlandı. Avgust ayına qadar bütün yıqmalar bitmek kerek. Bu yıl? Ey. Yani anda öyle aktiv bir protsess ilerlemeleri bar, amma elbet qabul etem, yani öyle umumiy olaraq baqılacaq olursa, biraz yavaş kete. Amma cami leyhası yañıdan yapılacaqmı, yoqsa bu endi keçtimi, Türkiyeniñ izni alındımı bu cami qurulmasına? Leyha varmı, yoqmı, yoqsa? Leyhası var. Var, leyhası, leyhası var ve büceti de var. Aslında anda yani 30 biñ metre karelik bir inşaat proyekti oldı. Ne qadar fiyatı çıqacaq onıñ? Yani 30 milliondan fazla. 30 million dollardan ziyade olacaq bunıñ bücesi. Ve bunı TİKA qarşılacaq. TİKA, TİKAdan Milliy varlıq vaqfına berecek ve Milliy vaqıf... TİKA, TİKAnen biz bu proyektni beraber yapamız. Dolayısınen, elbet, TİKA tarafından Yani bütün bu teknik protseduralar keçecek. Yani olar öyle finansирование yapalar ve özleri bu proyektniñ kimler yapacaq, nasıl yapılacaq bizlernen beraber öyle bir ortaq komissiyada qararlar alınacaq. 1000 konut meselesi dediñiz. Yañılmasam, 1000 konut degişti 500 konut añqa, doğrumı? Yoqsa bu yañılamı? Bu Birinci, birinci fazası. Birinci fazası 500 konut. Ve bunen qaldı soñki, ğaliba, cumhur reisleriniñ körüşmesinde bu haber çıqqan edi, 100 daire Kiyevde, 200 Herson, 200 Nikolayev şeerlerinde. Ve bunıñ etrafında böyle biraz, nasıl deyim, itirazlar peyda olmağa başlandı, çünki iç Nikolayevde iç qırımtatarınıñ, yani duhu yoq deyler de, bazıda rus sözüni qullanıp, yani qoqusı yoq qırımtatarınıñ. Hersonda özünde aslında. yoq desek de mümkün, çünki çoqusı sıñır yanında, Geniçesk, Melitopol taraflarında yaşağanlar barlar. Şimdi nasıl alda bu 500, ya da birinci aşamanıñ 500 konutı ve bir tapıldımı bir bu meseleniñ çezilmesi, 500 Kiyevde yapılacaqmı? Çünki Mustafa ağanıñ aytqanlarına köre, Kiyevde yapmaq kerek, Zelenskıynıñ isteklerine köre, Nikolayev, Hersonda yapmaq kerek. Yoq, ekinci faza olaraq Kiyevde de yapılacaq. Amma, elbet, bunı Qırım Milliy Varlıq Fondu olaraq, aytqanım kibi, anda adamlar alıp varalar bu proyektni. Bizim nazirligimiz de aslında devlet tarafından bu proyektniñ alıp varacısı. Şu anki aşamada Herson ve Nikolayev tarafında arsalar var. Nikolayev tarafında arsalar var olıp da endi qararı çıqtı ve bu levhanıñ başlanması içün bütün azırlıqlar soñuna kele. Herson tarafında arsa var, amma qarar olaraq meclisten, Herson meclisinden keçmek protsedurasında. Kiyev şeerinde öyle bir arsa enüz de daa tapılmadı. A qaç metrekare kerek? Yani 100 daire içün, elbet, yani. 100 daire içün, ğaliba, Kiyevniñ inşaatlarına baqsaq, Qırımnıñ bir qurucı evi qadar, on sotka deyler de, o qadar yetecek kibi, yañılmasam. Bütün körüşmeler devam ete. Biz belediye başqanınen de körüşmeler bar edi. Mustafa ağamız da iştirak etti. Belediye tarafından bütün añlayış ve azırlıq bar. Yani tehnik olaraq öz muavinlerini berdi. Endi bu arsanıñ qayda olması, nasıl şekilde. Çünki Kiyev belediyesi içün olar da aytalar, 100 daire aslında çoq azdır, yani bir proyekt içün. Daa çoq olsa, daa güzel olur biz da, çünki. Ya qurmañız Nikolayevde. Amma endi bu qanun olaraq endi. Qanun olaraq? Elbet, ratifikatsiya yapıldı. Bu qanundır aslında. Yani Kiyev belediyesinden öyle bir topraq çıqacaq endi bu devlet seviyesinde qanun. Yani parlament ratifikatsiya etti bu añlaşmanı, sözleşmeni, demek, milliy qanun kibi qabul etildi. Ve yañılmasam, kerçekten aytsaq, Nikolayevde bu qırımtatarlar içün degil. Bu leyha aslında başqaları içün, yani Qırımdan köçmege mecbur olğanlar içün de olacaq, doğrumı? Öyle şey yoq, çünki bütün kontrolnıy spiskalar bu Milliy varlıq fondu tarafından, elbette, Milliy Meclisnen beraber çoq şeffaf ve açıq kriteriylerge köre spiskalar yapılacaq. Kimni yollayacañız Nikolayevge? Yani muracaat protsedurası başlağanı vaqıt belli olacaq, kimler anda muracaat etecekler. Amma yani öyle başqaları içün bu proyekt öyle şey yoq, yani qırımtatarlar içün. Ya, bir taraftan bu millet öyle de bazıda bayağı darqaldı, yani Ukraina bayağı, milletimiz Qırımda da nasıl bazıda saylavlar keçkende yetmez edi onıñ nüfusı, Qırım içün bile az, Ukraina içün bayağı az, şimdi iç qırımtatarları olmağan bir taraflarğa yollansa, bu milletniñ daa da böyle qarıştırması, assimilâtsiyağa oğratması kibi oşacaq. Şimdi Nikolayevğa nasıl olacaq? İsteysiñizmi öz daireñiz olsun, Nikolayevğa ketip yerleşiñiz, doğrumı? Öyle bir şey olıp çıqacaq. Yani bunı farqlı taraftan da aslında bir imkân olaraq körmekte de fayda var, çünki yani bizim ilhaqtan soñra Ukraina qarasına köçken vatandaşlarımıznıñ sayısı 25 biñ civarında. Qırımtatarlarmı? Qırımtatar bar. Elbet, bularnıñ çoğu Kiyevde, amma farqlı şeerlerde de bir çoq qorantalar anda köçti. Lvovda, misal içün, Dnipropetrovskta, Harkov tarafında, Odessada bir çoq şeerlerde qorantalar bar. Ve aslında imkân olaraq, belkim, Qırımda daa yaqın bir, aslında, yani andaki bu yujnaya territoriya tarafında Nikolayev Hersondan daa kelişken, yani ilerlegen bir şeer, yani Hersonğa baqılırsa. Elbet, yani bir imkân olaraq anda bizler içün qaysı imkânlar ola bilir ve bu imkânlar doğrultusında yañı talepler, misal içün, qırımtatarlara yönelik bir iş fırsatları. Anda industrialnıy park ya da port var, misal içün. Yani böyle o taraftan baqmaqta fayda var. Çünki endi qanun seviyesinde bunlar, bu qararlar alındı. Qaçan başlaycaq, qaçan bitecek birinci aşama? İşte bu arsa tarafı Nikolayevde çezildi. Ve bundan soñ endi TOKİ tarafından, yani Türkiye tarafından ihale yapılacaq. Olar da azırlar, bilgenim qadar. Olarnıñ ratifikatsiyası enüz yapılmadı. Yapılğan Olar da meclisten keçirmek kerekler. Elbet. Bu añlaşmanı olar yapqan soñ, endi TOKİge öyle bir resmiy bir TOKİ añlatayıq, seyircimiz añlamasa, TOKİ, böyle Türkiyeniñ bir devlet şirketi, qısadan aytsam, ucuz konutlar Türkiye içün qura, doğrumı? Böyle ucuz degil, çoq sayıda, çünki olar er, er yıl 100 biñ konut yapalar. Türkiyede ve bir çoq başqa devletlerde. Aslı olarnıñ esas işi inşaat, yani qurucılıqtır. Bu em Türkiyede, em bütün dünyada. Amma olarnıñ yapqan evleri endi azır. Sadece sen kiresiñ. Kir yaşa. Ekinci aşamanı deysiz, 500-ünde Kiyevde qura bilirsiñiz, yoqsa bu da daa belli degil? Bizim istegimiz, amacımız öyle. Yani bizim aytqanımız bu. Ekinci aşama içün yañı bir añlaşma imzalamaq kerek olacaqmı, yoqsa aynı añlaşmada keçecekmi bu? Yoq, aynısına keçmeycek, çünki anda sayı belli. Amma bu formulağa, formatına bağlı. Çünki, misal içün, devlet seviyesinde bir añlaşmalar neticesinde bir proyekt levha olğanı vaqıt ratifikatsiyanen beraber öyle bir keçmek kerek. Ya da devlet seviyesinde degil, misal içün, mında bir fon, bu Qırım Milliy Varlıq Fonu özü, misal içün, bir arsanı tapqan soñ, endi Türkiyeden direkt inşaatı yapılabilir yani. Yani Ukraina devleti tarafından arsa ihtiyacı yoq. Yani öyle bir arsa olğanı vaqıt direkt levha Sizce ne zaman konutlar azır olur, yani insanların yaşamağa imkânı peyda olur? TOKİ tarafından biz bizim işitkenimiz süreler, sroklar, olar yani bir yıl olarğa yeter. Başlamışlar, yani temelini qoymasından, qoymasından başlap bir yılda anahtar berile insanlarğa. Meraqlı. Bu yıl endi Nikolayevde başlamağa mümkün. Bu yıl Hersondan belli degil meclisten keçmedi, Kiyevde aslı tapılmadı. Doğru. Sizce, mesela bir yılçı 2022'niñ mesela soñuna qadar üç şeerde de yapılsa, kelecek leyha ne zaman başlap olur bu? Menimcesi, elbet, bunı beklemek iç de keregi yoq. Paralel olaraq bu ekinci levhanıñ azırlığı başlaması mümkün. Sizce, şimdiki Qırımda yaşağan insanların eñ esas belâsı ve eñ esas istegi Kiyevden nedir? Qırımda. Qırımda, elbet, Qırımda. Elbet, bu... Qaysı hızmetler eñ kerek? Birinci, elbet, bu emel meselesi, nadejda. Yani bu müim. Elbet, andan soñ bizim devlet olaraq, menim aytqanım bu devlet держава як сервис. Yani bizim olarğa, biz añlayıq ki, olarnıñ bu işğal altında yaşamaları çoq qıyın keçe. Aslında global olaraq Qırım qapalı bir topraq oldı. İzolâtsiya bar. Ve elbet, vatandaşlarımız mında kelgenleri vaqıt bir çoq öyle protsedura, bürokratiyanen qarşılaşalar. Devlet olaraq biz olarnı almamız kerek. Olarnıñ Ukraina tecrübelerini qolaylaştırmaq kerekmiz. Ve Ukrainada er vaqıt olar beklenilgen adamlar olaraq özlerini his Men, men sizge aytayım endi, biraz cevap da degil. Mesela, şimdi bir buçuq yıldan berli bu pandemi süresini yaşayıq, bütün dünya bunı yaşay. Aşılama meselesine kelgende, mesele Ukrainanıñ böyle bir mukâfatlı bir ikâyesi olacaq edi, successful story değil mi? Çünki Ukrainanıñ Pfizer'in bar, şimdi Modernası bar, bir çoq AstraZeneca'sı bar. Rusiye tek özü sputniklerini qullana ve etkisi de o qadar çoq degil. Bir çoq insanlar işanmaylar ruslarnıñ yani yapqanına. Bir çoq şimdi biz köremiz, dünyada Rusiyeniñ ölüm sayısı beş qat, Hindistanğa köre beş qat ziyade, Avropağa köre 30 qat ziyade ölüm sayısı, bu dengelerge baqsañ. Ukraina vatandaşları içün eñ azından bu devlet bu şeyni yapa bilecek edi. Ne içün yapılmadı? Çünki bu şeylerni sıñır qapılarında yapmaq kerek, doğrumı? Eñ insannıñ iç bir yana ketmemesi, bir yerden sıñırnı keçtimi, o yerde aşılandı, qayttı Qırımğa, evine ya da Lugansk, Donetsk tarafında. Ne içün bu ale daa çezilmedi? Yani bu yani çezileşi aslında öyle bir şekilde çezildi şu anki aşamada. Sıñır qapıda degil de, öyle bir seçilgen opornıy bolnitsa olar bar. Misal içün, sıñır qapılarına eñ yaqın, çünki aşılar içün öyle bir şartlar kerek. Ya, misal içün, Pfizerni saqlamaq içün belli bir Buzdolaplar kerek. Buzdolaplar, er şey öyle taqımlar da kerek. Çünki yani onı aşılarnı sadece yapmaq içün degil, bu bütün protsessni qorumaq içün bir sürü öyle. Men añlayım siziñ ne ayta añlatacağıñıznı, amma daa 2015-te bu Meclis mında Kiyevge köçkende, bu işğalniñ birinci yılında, o dört senesi, on beş senesi, o vaqıt bu blokada vaqtında dediler, sıñır qapılarında böyle bir merkezler qurulacaq, em qapıda insan er şeyni anda çeze bilecek. Bu şeyler daa ale daa qurulmadı, ğaliba, yañılmasam. Yani qurula, öyle doğru. Çünki, misal içün, biz doğu tarafında bizim açqanımız servisni hab, onıñ adı. Pek güzel, modern şeklinde binalar açıldı. Anda vatandaşlar içün bütün servisler var. TSNAP olsun, farqlı şeyler olsun. Dolayısıyla bu aşılama, misal içün, bir bina, binanı alsaq, devlet qanunlarına köre aşılarnı yapmaq içün belli bir standart, standartlar bar. Misal içün, sen bu, bu odada yapıp olamazsıñ, çünki bir standartları yoq. Ve bu standartlarnı var olğan servisni haplarda qorumaq ya da sağlamaq çoq qıyın. Onıñ içün geçici olaraq bir qarar alındı. Sıñır qapılardan opornıy bolnitsalara qadar nemeler olacaq, transport olacaq ve vatandaşlarımız çoq raat anda yapıp olacaqlar bu aşılarnı. Amma aşıdan başqa da bu merkezler qurulacaq degende işandırılğan vaqıtta anda neler tek işandırılmadı. Yani isteseñiz tükânlar, ki bilmem satış merkezleri bir şey kelip ketken adamlar deyler ayaqyollar bazıda qapalı ola, qullanılmay. Kerçekmi? Bilesizmi bu malümatlarnı yoqsa ne deysiz? Çoq çoq şeyler eskisi kibi ale daa deñişmedi deyler. Yani men öyle aytayım, bu aslında bizim nazirlige bu binalar keçkeni vaqıt er şeyi temizlikten başlap bütün servislerine qadar er şey öyle saat kibi çalışa. Amma bir çoq binalar en Sizge qaysı binalar keçti? Doğuda episi, Doğu tarafında episi degil, üçü keçti. Üçü. Çünki keçmegen binalar, yani bu elbette bizim vatandaşlarımızğa yani bu malümat pek belki de faydalı degil, amma bir keçme protsedurası bar. Çünki eskiden, misal içün, bu Kalançaktaki bina bu Ukrzaliznitsa tarafından yapıldı ve daa soñuna qadar yapılmadı. Çonğar siziñki endi, doğrumı? Çonğar bizlerge verildi ve anda siz iç bir vaqıt öyle temiz degil ya da öyle şeylerni siz Er şey saat kibi çalışa. Evet, çalışa. Amma bir çoq vatandaşlarımız Kalançak taraftan yürüyler. Kalançak tarafından biz öyle şikâyetlerni biz alamız, işitemiz, amma Bu protseduranı endi eñ yüksek seviyede, Cumhurbaşqanı talimatınen Ukrzaliznitsa eñ yaqın zamanda bizge transfer etsin. Biz de anda kerek olğan bütün protsesslerni quracaqmız. Neler olacaq anda? Servisni hab, yani tranzitniy magazin, yani bizim vatandaşlarımızın bütün ihtiyaclarını qapıda qarşılamaq içün. Bu Çonğarda endi er şey var kerekli. Çonğarda TSNAP var ve Sakar tarafından bu levha endi tamamlanmaq üzere, çünki büyük bir hab olacaq anda. Dan bir sürü... Mescit bile olacaq endi. Aha. Bir sürü suallerim bar, amma olar, bilmeyim, siziñ vazifeñiznen bağlımı, bağlı degilmi, eñ azından bilgileriñiz bardır. Çünki er yerde, qayda oqumasañız, siziñ aqqıñızda er yerde tasil meselesi aytıla. Türkiyeniñ Boğaziçi'nde oquğansız, Amerikanıñ Massaçusetinde oquğansız. Yani eñ namlı universitetler, yani Türkiyeniñ, Türkiye içün Türkiyeniñ eñ namlılarından biri, eñ azından Amerikanıñ Kalteh, Garvardları kibi olarnıñ namlısında oqudıñız ve tasil meselesine kelgende onı soramağa isteyim. Esas mesele, eñ er yıl mekteplerni on altı biñ, on beş, on altı biñ qadar mezun bitire Qırımda mezun olalar. Olarnıñ bilmeyim, olsun ondan biri, ondan yüzden 20 qırımtatarlardır, bir buçuq biñ, eki biñ qırımtatarı da bardır. Amma qıtadaki universitetlerge Patlasın, keçken yıl 400 mezun mında muracaat etti, mındaki universitetlerge. Demek ki, çoqusı ya Qırımda qalalar, ya da daa, ne deycegim, Rusiyanıñ qıta universitetlerinde kireler. Türkiyenen, bilmeyim, Türkiyege ketkenler şimdi azmı, çoqmı. Ne içün bu sayı o qadar az? 400, o %5-i sayılmaz bile ve nasıl bunı deñiştirmek mümkün? Aslında, keçken sene yılnı alsaq ve bu yıl muracaatlarını, bu büyük bir artış bar. Artış bar. Çünki misal Büyük artış degende ne qadarlıq? Yani yüzdelik olaraq baqılsa, %30, O qadar. 50. Yani biñniñ civarında endi muracaat eteler. Amma nominalnıy olaraq baqılsa, yani bütün, misal içün, Ukrainağa baqılırsa, Üç biñden az muracaatlar bar o işğal olğan topraqlardan. Bu çoq az. Em doğu tarafı, em de Qırımnı alsaq. Başqa taraftan da biz baqamız, şartlar olaraq, devlet olaraq bütün şartlarnı açqandır. Yani bizim balalarımız iç bir ZNO olmadan, sadece Ukraina tili, Ukraina tarihı ve bir profil. Ya buna kelgende balalar tilni endi bilmeyler, çünki yedi yıl ukrain tili yoq, tarihın bilmeyler. Onıñ içün buna kelgende pandemiya bizge ögretti, uzaqtan oqumaq da mümkün. Men bilmeyim, keyfiyeti ne qadarlıq, güzelmi, bir çoq insan deyler keyfiyet, keyfiyetsiz bir egitim, tasildir, amma eñ azından mümkün, yani bir istek olsa. Bunıñ içün bu uzaqtan oquv meselesi orta mektepler içün olacaqmı? Çünki köremiz, bir çoq balalarnı uzaqtan da oqutmaq mümkün. Yoqsa böyle leyhalar yoqmı daa? Leyha, yani misal içün birinci meseleni qapatmaq içün öyle bir şartlar bar ve yani biz er kün öyle bir problemalarını işitemiz. Misal içün adamlar keleler, ya universitetni almaylar, ya da başqa bir şey. Biz nazirlik olaraq bütün yapqan kerek olğan işlerni yapamız ve bu problemalarnı çözemiz. Başqa taraftan da, misal içün, srednее obrazovание mekteplerin öyle bir proyekti bar, Всеукраинская школа онлайн. Devlet boyunca yañı olaraq başlatıldı ve bütün mündericeni, programmanı siz uzaqtan video şeklinde, animatsiya şeklinde bütün predmetlerni keçip olasız o portaldan. Hatta bizim bu sene soñuna qadar qırımtatar tili ve edebiyatını beşinci ve altıncı derslerni nazirlik olaraq bu platformada biz uzaqtan açıq olsun dep öyle bir levhanı başla. Aslında böyle leyha şimdi pandemiya olmasa bile, işğal olmasa bile, qırımtatarlarnıñ, bir çoq qırımtatarlar eskiden ne dey ediler, bütün Qırımda on-on beş mektep bar qırımtatar tasil bergen, yani bir çoq balalar erişip olamay böyle tasilge. Şimdi bu bunı onlayn yapılsa, yani uzaqtan oquma çareler, imkânları peyda olsa, o zaman ne deycemiz, artıq ailelerge bağlı, artıq siziñ istegiñizden bağlı, artıq siz kimseniñ başına belâ, ne devletiñ, ne meclisiñ, ne bilmem başqasınıñ adına mına programması bar, programma meraqlı, zemaneviy, yani biz köremiz ki, menim aqlımda bizim til tasilleri eskiden men oquğan vaqıtta, yani meraqlı degil edi, biz. İnglizceden ya da Tomerniñ türkçesini baqqanda, zemaneviy tekstler, metinler, başqacasına uydurılğan şeyler, aynısı qırımtatar tili ve edebiyatı etrafında yapılsa, meraqlı, yani balanıñ merağı peyda olsun, o zaman ana-babalarğa bağlı olacaq, ana-babalarnıñ mesüliyeti olacaq, o zaman qırımtatar tilini bütün istegenlerge darqatmaq mümkün olacaq. Ve esas mesele, bunı biz latin urufatı deymiz ki, añlayıq, Rusiye latin urufatına tilini keçirmeycek, olarnıñ siyaseti böyle. Olar iç bir yerli tilniñ, Rusiyadaki bir çoq milletler, onlarca milletler bar, iç birisine Kirillden başqa izin vermeyler. Böyle şey olsa, onlayn yapılıp olacaq. Amma ne zaman peyda olacaq böyle programmalar? Bu sene soñuna qadar olacaq, çünki bunıñ içün biz devlet bütçesinde resurslarnı da planladıq ve Bu sadece beşinci sınıf içün olacaqmı şimdi? Всеукраинская школа онлайн portal olaraq beşinci sınıftan on birinci sınıfqa qadar bütün sınıflar. Programması azır olacaq bu yıl? Bu komple bir kontsept olaraq. Amma biz bu yıl sadece beşinci ve altıncı sınıflarnı qırımtatar dili ve edebiyatını anda başlatacaqmız. Endi ihale azırlıqlarını da başlattıq. Onıñ içün biz sene soñuna qadar bunı planlaymız. Başqa taraftan baqılırsa, qırımtatar tili inkişafı doğrultusında aslında bu sene gerçekten de öyle tarihiy bir sene olğan. Çünki bir çoq ilerlemeler, yani biz on senelerce beklegen işlerni bu sene biz becermege öyle fırsat oldı. Sene başlanğıçta öyle bir talimat çıqtı Cumhurbaşqanı tarafından. Qırımtatar tili inkişafı üzerinde bir strategiya yapılsın, on senelik. Ve Kiril... Siziñ nazirligiñiz başladı bunı, aqlımda. Ve latin alfabesine keçiş süresini tamamlansın dep. Onıñ içün biz bu künlerde bu strategiyanıñ azırlığı endi yani tamamlanıy. Bütün biz nazirliklerden, Milliy Meclisten bütün isteklerini biz sordıq. Er kes öz bilgenlerini, öz körgenlerini bize teklif olaraq yollağan. Onıñ içün biz bu strategiyanı bu Qırım platformanıñ öncesinde biz Baqanlar Şurasında qabul etmege planlaymız. Onıñnen beraber plan D, plan D yani er kes içün kelecek senelerge qaysı proyektlerni, misal içün, Minobrazovaniye kitap çıqaracaq, Minkult film yapacaq ya da başqa şeyler, öyle. Qırımtatar tili, edebiyatı, tasil meselesinde kelgende, bu tasil de farqlı olmaq kerek. Meselâ, Qırımtatarca eñ azından qorantada laf etken balalar, olarnıñ til seviyesi başqadır. Sıfırdan başlaycaq balalar, ve biz añlayıq, bir çoq qırımtatar qorantaları şimdi öyle aldalar, sıfırdan başlaycaq kibiler, balalarınen beraber ögrenecek seviyedeler, olar başqa, olar tamam biz, meselâ, sanki qırımtatarcan bir yabancı içün, yani çetel milletten olğan bir insan içün kibi azırlaycaqmız, ve belki o da kerektir, çünki belki tilniñ inkişafı içün ukrain Balalarına da onı taqdim etmek kerek ve olarnı ögretmek kerek olacaq. Tilniñ yayılması içün eki farqlı programma olacaqmı, yoqsa şimdilik Qırımda eski programmalarğa esaslanıp yapılğan programma olacaq? Yoqsa sıfırdan başqa bir programma? Aslında bizim stratejik olaraq bu strategiyanıñ asıl amacı, birincisi, qırımtatar tilini bu yoq olacaq tiller listesi var YUNESKOda. O listeden çıqarmaq birinci vazifemiz. Ekinci vazifemiz... Yañılmasam, ğayıp olğan tiller cedvelinden çıqmaq içün 300 biñ insan serbest laf etmek kerekler qırımtatar tilinde. Eñ azından nositeli olarğa baqılsa, bu raqamnıñ çoq-çoq artması kerek, birinci. Ve ne nositel, yani meselâ, ukrainalılar ya da başqa milletler bunı, bu tilini ögrenmek isteseler, bütün fırsatlar verilmek kerektir bu strategiya boyunca. Ve aslında bizim bu, bu yıl bu strategiya qabul olğan soñ Baqanlar Şurası seviyesinde komissiya po pıtanyam krımskotarskoy movı öyle bir qurum olmaq, peyda olmaq kerektir ki, bütün bu suallerni, problemalarnı toplasın, çözüv olaraq odaqlansın, öyle bir qurulışnı. qurmaq bizim içün stratejik bir vazifedir. Bu Türk dili qurumu kibi bir? Ukraina dili qurumu da bar aslında devlette. Bu qırımtatar tili qurumu olacaq. Qırımtatar tili qurumu. Ve aslında siziñ bu sualiñiz, misal içün, mektepke, mektepte oqulğan eki farqlı programma bar. Em qırımtatarlar içün birinci programma, qırımtatarlar olmağanlar içün, misal içün, Kiyevdeki bir mektep alacaq, men qırımtatarca tilini ögretmek isteyim. Olar içün farqlı bir programma var endi. Bu mektep programmaları, amma farqlı olaraq da biz sene soñuna qadar Avropa sistemine köre, A bir, A eki, B bir, B eki sistemasına köre bir levhanı başlattıq. A bir kitabı var endi. Bizim mında Dilâra Karaşayeva onı yaptı. Biz sene soñuna qadar A eki kitabnı onen beraber çıqarmaq kibi bir Yani bu sene soñuna qadar başlanğıç seviyesi bitecek kibi. E. A bir, A eki. A eki. Bu çet eldekiler, yani tilni iç bilmegenler içün sıfırdan başlağanlar içün. Ögrenmek istegen iç, yani er kes o. Mütehassıslar qayda? Yetemi şimdi qıtadaki olğan universitetlerge, universitetlerde ders bergen mütehassıslar yoqsa Qırımdakilerni celp etesizmi? Elbette, bizim ne qadar çoq Qırımdan bu proyektlerge mütehassıslarnı toplasaq, o qadar güzel olacaq. Şu anki, elbet, aşamada bir qaç zorluqlar bar, yani, misal içün, adamlar ya da qorqalar, ya da pek de öyle iştirak etmege istemeyler, azır degiller. Onıñ içün, menimcesi, öyle bir Güzel bir trek başlağanı vaqıt, adamlar konkretno levhalarğa, misal içün, Tolkovıy slovar, onıñ azırlığı çoq büyük, yani bir, eki, üç sene belki alacaq. Yıllarca lafı yürsetile o luğat aqqında. Onı işte, misal içün, yapmaq ve bütçege qoymaq bir vazife, amma alıp varmaq ve onıñ etrafta bütün böyle mütehassıslarnı toplamaq, bu farqlı bir vazife. Onı işte bu qurulacaq olan komissiya yapmaq kerek olacaqtır. Programma soñuna kele. Bir mevzuğa daa toqunayım birazdan. Ne içün toqunam? Çünki siz de Türkiye universitetleriniñ mezunlarından birisiz. Bu Türkiye oquv, Türkiyede oquv meselesi daa doqsanlarda başlağan edi, yañılmasam, daa 90, 91, 92-lerniñ başlarında. Soñ umumiy olaraq Türkiyede de deñişti programma adı Türkiye bursları. Kim istese, tek qırımtatarı degil, bütün dünyadan ögrencilerni, talebelerni celp etmege başladılar. Ve yüzlerce, yañılmasam, yüzlerce qırımtatar balaları bu Türkiye universitetlerinden keçtiler. Doğru. Ne qadarlıq muvafaqiyetli oldı bu tasil programması millet içün? Nasıl, men bilmeyim, nasıl onı saymaq mümkün, muvafaqiyetli degende, payın ne qadarı Qırımğa qayttımı desek, yoqsa payın ne qadarı özüne iş taptımı mında, nasıl saymaq mümkün bu, bu programmanı esaplaycaq olsaq? Aslında biz bu levha boyunca biz mında bir Türkiye mezunları cemiyetini teşkil ettik. Öyle bir cemiyet bar. Öyle bir cemiyet bar. Men de onıñ başqanlığını yapam bir taraftan. Bütün bu sayısını biz bir taraftan topladıq. Ne qadar? Yani biñden fazla. Biñden fazla. Bu 20 yılda, 25 yılda mezunımız var. Elbette, çoqusı Qırımda yaşaylar. Çoqusı Türkiyede qalmadımı? Yoq. Böyle bir analitika yapıldı, qaysı mesleklerden daa çoq adamlar qalalar Türkiyede, misal içün, meditsina. Qalalar. Qalalar. Ve onıñ içün bu Türkiye bursları tarafında meditsina çoq verilmey, misal içün, bizim Ukrainağa. Menimce, meselâ, uquqçılar. Uquq oquysıñ, Türkiye uquqını oquysıñ. Ne yapacañ sen o türk uquqınen beraber Ukrainada olsun, Rusiyede olsun, başqa bir yerde? Onıñ içün, misal içün, olar Türkiye bursları sisteması öyle bir analitikalar yaptılar. Misal içün, Afrikadan adamlar keldiler, meditsina oqudılar. Çoqusı öz devletlerine qaytalar. Amma bizim taraftan bütün Yani çoqusı anda qalalar ve onıñ içün bizlerge çoq vermeyler meditsina mesleklerini, daa çoq böyle injenerni ya da farqlı şeylerni, çünki STEM. aytqanımız, bu daa çoq teknik meslekler. Olarnı sen qayda oqusañ oqu, qayda çalışsañ çalış, yani er yerde öyle aynı bekim. Çünki çoq şey değişmey. Onıñ içün bizden de olar tanışalar, misal içün, daa çoq qaysı mesleklerni vereyik bu yıl, qaysılarını vermeyik. Biz bu protsesslerni olarnen beraber... Biñden ziyade degende ne qadar ziyade? 1900, 1100, 1500? 1300, 1400 civarında. 1300 civarında mezun oldı. Bitirmegenler de çoq ğaliba, doğrumı? Yoqsa siz, siziñ cemiyetiñizge kimni qabul etesiz? Bitir, diplomın alğanlar içün, yoqsa barıp bir, bir eki yıl oqup da iş tapıp qalğanlar, qalğanlar da sayıla? Bir sürelerini anda oquğanlar, universitet olsun ya da universitetten soñ yüksek lisans olsun, yani anda oquğan bütün talebeler aslında bu cemiyetke üye olaraq, aza olaraq. Payın ne qadar, meselâ, Qırımğa qayttı? 1300-den saysaq, yarısı qayttımı? Yani 95-ten fazla. 95-ten %95-ten Er kes qaytalar da. Er kes. Yani çoq az öyle spesifik bir şartları olğan ya da spesifik bir meslekleri olğan talebeler anda qalalar. Amma çoqusı qaytalar. Türkiyeden başqa planlar barmı başqa yerlerde oqutmağa? Yani yañılmasam, Varlıq fondunıñ, vaqfınıñ böyle bir tüşünceleri bar edi, Amerika kibi ya da Avropanıñ, Ğarbiy Avropada oqutmaq. Böyle şeyler şimdi yapılamı, yapılmaymı? Farqlı-farqlı öyle, yani daa çoq individualnıy keysler bar. Misal içün, adamlar muracaat eteler, desteklerini soraylar, öyle stipendiyalar berile. Amma aslında bilgenim qadar, öyle bir levha azırlığı da yapıla. Çünki Kazahstanda, misal içün, Bolaşaq kibi bir sistema bar. Devletten qaysı universitet, yani dünya çapında bilingen universitetlerine kirgen er kesge öyle bir devletten bir imkân sunula. Bütün stipendiyalar berile ve oquşnı bitirgen soñ adamlar qaytıp beş yıl devletlerinde çalışsınlar dep öyle bir şartlar qoyula. Yani bunıñ kibi programmalar aslında pek güzel olur bizim. Qırımdan, misal içün, em Ukrainağa, em de Türkiyege, em de başqa universitetlerde varsınlar, oqusınlar, amma, elbette, soñ qaytsınlar ve öz cemiyetlerine faydalı olsunlar. Men bir dizi, sevgen Amerika bir dizim var, Kaltehnen bağlı, onıñ içün meraqlana edim. Kalteh, Massaçusets ya da Berkli kibi universitetlerge fiyatları, fiyatları bir çoq tıp olsa 100 biñni keçe yılda, başqaları 50-60 biñ civarında. Meselâ, siz oquğanda özüñiz tölediñizmi, yoqsa burs taptıñızmı yani tölemek içün? Elbet, bir çoq burslarnı biz aradıq ve şirkette de öyle bir bizim Añlaşmamız vardı. Er kes şirkette, bütün top menecment azaları, yani öz upgradini yapsınlar dep. Yani em şirketten de destek vardı, amma daa çoq burslar. Men içün sorayım, şimdi böyle bir leyha tüşünecek olsa bile, bir beş talebeni oqutmaq içün beş-altı yılda bir million dollarğa sadece oqumalarını tölemesi peyda olacaq. Böyle aqçalar qandan tapılmaq mümkün? Yani buna işte stratejik inkişafnı biz adlandırıp, çünki aslında milletimizniñ bu bir kelecegidir. Biz ne qadar çoq yatırımnı bugün yapsaq, o qadar çoq E, men añlayım, ne qadar yapsaq, qaydan alsaq? Meselâ, Milliy varlıq fondunıñ büceti ne qadardır? Aytqanım kibi, o farqlı bir proyekt adlandırılıp, onıñ etrafta bir çoq dünya qurulışları toplansa, biz viziyamızı er kesge añlaşılır bir şekilde sunsaq, aytsaq ki, bu qırımtatar milletiniñ aslında kelecegi bundan ibarettir. Yardım etiñiz. Mında aqça qoyuñız varlıq fonduna. İştirak etiñiz ve epimiz bunıñ faydasını körecekmiz. Nasıl körecekmiz? Başarılı ögreniciler bu başarılı şirketler, başarılı cemiyetler, cemaatler ve aslında başarılı bir devlettir aslında. Onıñ içün bizim kelecegimiz, elbet, başqalarınıñ yardımınen, amma bizim millette de bir çoq yani başarılı olğan şirketler de bar. Olar da. iştirak etip olacaqlar. Bar deysiz ki, Ukrainada da barmı? Em Ukrainada, em de farqlı yerlerde bir çoq vatandaşımıznıñ yürütken başarılı şirketler bardır ve olardan da yani öyle bir yardımlar kelip olacaqtır, niçün kelmez. Çoq sağ oluñız. Bugün bu bir saat devamında bizim musafirimiz İntegratsiya nazirliginiñ raqamlaştıruv vazifelerinden bir muavini Sinaver Seythalilov iştirak etti ve bir çoq suallerge cevabını berdi. Sadece öyle de Varlıq fondunıñ bücetini ögrene almadım. Cami bücetini ögrendim, 30 million dollar dediñiz, başqa leyhalarnıñ bücetleri daa belli degil. Yani levhağa köre deñişe. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız.